GP Rongphar rat thurpak pen polling station nangpivek nangji kehang. Dongmipi along ta Rongker karkli pon. Inglongkiri Dingso Terang arong mesen pen Rongker karkli pon. Upper Tarapung Dirula Tokbi arong mesen pen Rongker karkli kepaman pon. GP Rongphar rat thurpak pen polling station nangpivek nangji kehang. Sonsi lakhai 25 Nilip keparlo GP Rongphar arat do lapen armu aphai do-o sita polling station ave abatai tin election ta GP pen kahelo kilometer 10, 12 an damsi Sarthe Timung LP School an vang nangji lapen langroi 780 an hat pon nangji. Ante ke vote jokdun longle, lasi nelitum GP Rongphar arat thurpak pen pini nelitum laso asai dengponlo. Laso alam ke kethe kiding MP, MLA lapen DC lapen MAC aphan anta polling station nangpivek nangji pusi kachiningri pen labangso achetai pen pachinidunlo. Lapen DC Nirula Phangchopi aphan ta prapjin pen pinpur alo pajirdampo pusi nelitum apherangke Longram Hanse pen birta nangpale. Tangte pherangke athengno kaningjedun arjupon sinang. Pini kachingvai kacherai pon ateng abangke nelitum abangke polling center nangji pulo, lasi alo ta lelelang. Setame alo kepaleji adim abangke DC Pramila Phangchopi, Nirula Phangchopi alangliphan abangke nelitum ning chethepiklo. Lapente alangli nelitum aphan nangpaduk pipo. Alangli rideng pensi nelitum ke longpo pu nelitum rat atum ning chethelo. Lapente alangli ajat pen seta alangli kedo isek nelitum aphan nangrap lo tangte nelitum arnam penta alangliphan ta ahirjume pipo, rat seta alangliphan ahirjume pipo. Ning theparpiklo, alangli longle lo tangte nelitum longvekpo, alangli chepaduk pidun kedamtang anta chepaduk pilo, lasi non seta alangliphan choro parpiklo, alangli chepaduk pipo pusi chiningri parpiklo. To tangte pini nangtum la polling center alam pulo, lasi nangtum la GP havar kedo arong asar atum pen pini la kethe keding atum aphan local MAC ma, akehai ilitum aphan nangkejapon bom la, Doctor Tuliram Ronghang lahai sar atum aphan lahai kachiningri ponji mate pini kachiningri pini chethanji laso alam do ma? Dolo. Lasi nelitum dak GP havar polling center kehang along setame nelitum ning kechethepon Pobitro Rongpi atum aphan ta ning chetheponlo pen Doctor Momin atum aphan ta ning chetheponlo lapen Doctor Tuliram Ronghang atum aphan anta ning chetheponsi alanglitum nelitum along nangcherapdunpo pusi nelitum aphan nelitum dak GP arat atum ning chetheponlo, alanglitum nangbor-ipidunpo pusi nelitum ahin penta ning chetheponlo. Lasi alanglitum nelitum akave ason an seta alanglitum neli langponpo pusi nelitum ning chetheponlo. Nanglo. Cholo. Lasi non lapen DC Romila Phangchopi aphan ta neli ahin pen ning chetheponlo, nangrapdunpo. La GP nanglitum kedo kedam kehelo langthe langpleng pen voter ID kave atum an aphan seta neli ahin pen nangcherap ponpo pusi alangli lamchak nepidunlo. Lasi netum ta ning chethelo. Lasi nerapdun tha pusi netum GP havar arat atum ke ning chethe ponlo. Lahenlo. Athe lapulo nelitum ke polling center abang nangvekpo, nelitum abang ke DC aphan ta nelitum ke choningri ke lapulo. Lasi nelitum kedam ko-an ne pu ahut kipidun seta nelitum habit atovar kehelo ko-an kilometer ne ta dolo. Lasi non nelitum ke un-e la-an ke pusi ladak choningrilo. Nangtum nangli pivekpo pusi nelitum ke nening thelo. Lasi ADC aphan ta nelitum ke choningrilo. To tangte nangtum ladak la ante local MAC ke ha Pabitra Rongpi aphan ta pine choningridunji ason do ma do? Dolo lata. Nangparapdunji aphan. Nangparapdunji aphan ke lahai nanglitum aphansi choningri parpiklo. Lahai atum ta nangcherap nangchetudun nangpo nelitum along. Choningrilo. Dongmipi along ta Rongker karkli apot. Lasonsi Arkoi niphai pho arni Nijang Karbi Anglong Dongmipi Dera arong ta Rongker karkli pon. Labangso Rongker karkli pon along kurusar chepahemphu lake Dongka Dera rong asar, kacherapdun lake RA karkli kurusar Sonsing Kro, Longri Athan lapen Rit Anglong karkli pon kurusar Rensing Dera, Thoi asor karkli pon lake kurusar Ram Teron, Chipip Chejok Murti karkli pon kurusar Lokhon Teron, Alijam karkli pon kurusar Sarlong Kro, Dongmipi Athan karkli pon kurusar Babu Bey lapen Dongmipi Amurti karkli pon lake kurusar Chandra Sing Teron, Borba Bodisar Dera lapen Jakong Horang kacherapdun mate bi kethu abangphu Babu Dera. Kurusar atum pen kethan pon ateng ke vomut vokan anta mesen me-et lapen pining ningkan isi ke thangnat kesung katora aveji pusi than pon. Kardom kardi se karkli pon ahut kurusar atum pindeng sumpot pen so-arlo atum ta methang pindeng sumpot pen kangjang amo do anta chepachun pon ingsamjin pen kecho kejun chekak pon pusi nelitum Public TV Karbi Anglong a-channel along birta nangpale. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Kardom. Pini Arkoi tarik 5 lake Karbi Anglong kangpi Rongker karkli pulo, lasi nelitum dak Dongmipi Dera arong ta pini arkli ponlo. Lasi laso karkli along nelitum ha kecheng kethik cheng pen halaso arni kethik pen ta nelitum lasonsi arkli ponbom, pini anta Arkoi tarik 5 si arkli ponbom. Lasi lalo lapen ke nelitum ning karong nai lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council pen kethik pon laso holiday mate la Arkoi tarik 5 Rongker karkli labang nelitum ning aronglo. Lasi Assam Sorkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta nelitum choro pajirlo. Nangli men nangchethan ikji ma? Neli men Harsing Kro, neli Dongmipi Dera arong amekar. Pu nangli ke arong gaonbura lo ma? Oh, lahelo neli ke gaonbura lo neli. Nangli men nangchethan ikji ma? Neli men, amen ma Rensing Dera pusi neli men neli ke. Nangli ke labangso arong along kong kurusar lo ma? Oh, lahelo. Lasi neli ke karkli ta lasi hala longri si arkli ta arklilo, ha longri athan ta neli lasi arkli. To, chorolo. Lasi longni si mat. Lasi nelitum ladak Dera arong abangke lasonlo, aningkanvang Arkoi chiklo si tarik 5 si nelitum ke arkli pon ikbomlo. Lasi vomut vokan, vo aphai abangke jon 11 lo. Lapen bi abang ta jon 3 lo. Bi ta jon 3 lo, lapen kechengsi abangke RA jon 3 lo, longri pen jon 4 lo, lapen hala ladak Dera arong ke Arkoi chiklo si tarik 5 si nelitum klem ta klem pon ikbomlo, lapen vomut vokan ateng pon pulote la jon 11 ta vomut vokan dan mesen lo. Oh, vomut laso vokan abangke Arnam kethan ateng mate ningkan bang le ningkan bang chora ta amuchot pu asang pro pusi nelitum rong isi arat sarpi sarpo do-an, aklim apar do-an ta nelitum ta Arnam ahirjume pusi nelitum kan ateng te, ephrang emoi ta me ke adi pusi nelitum si ne kachethelo. Inglongkiri Dingso Terang arong mesen pen Rongker karkli pon. Lasonsi lakha 16 Nomati constituency keparlo Den arong Inglongkiri Dingso Terang arong Arkoi niphai 5 arni Rongker karkli mesen pen pachun pon. Lapen rong rup kemesenji aphansi aningkanvang sitame Rongker karkli pado pon bomlo. Lapen karkli pon along angthek kelong vomut vokan ta mesen lapen than thili aphan kethok kejir pon ta mesen pusi kurusar atum ahin pen than pon. Tangte Inglongkiri Dingso Terang arong arat atum pherangke athengno nangkapachinidun alamthe le arju pon ik sinang. Den arong pen nelitum apherangke Arun Terang nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Te dak Inglongkiri Dingso Terang arong pini itum dak than Rongker, dak Hemphu pen chenglok, mumut ta mesen, vokan mesen, apu ta mesen, ari ta mesen, lapen mukrang, mukrang abang ta vokan me-o, Russia ta me-o. Tar pisot Inglongkiri itum vo pen chenglok, hanve anta itum pi lata mut mukan me-o. Thang kene ahili ave, ahepat ave. Tar pisot kecharsung anglong, charsak anglong. Ladak ta itum vo pen chenglok, vo mumut vokan ta me-o, apu dari kepi ta, apu dari ta me-o. Lasi Inglongkiri Dingso Terang arong kadokave akorte atum anta itum ining arong phro si kedolo. Choro lo. Nelitum ahin pen abang ke la aphan therok do, lasi la inglong therok do, lasi nelitum abang ke Langketso abang ta pare mesen. Lapen Bulukalangso abang ta pare phat. Lapen thu Sangri Anglong ta mesen. Lapen itum la thok amadok anta itum pare phat. Si hubun kami itum khinde thai ulo pini kan si abang ke itum ning reng mesen. Kardom. La nelitum isi Rongker, isi karkli nangkok ke nelitum la, itum nelitum ri phujong do, mate la kecharchung arnam, nelitum than phili, labang ke nelitum chepameji aphansi nelitum Rongker abang ke kebipon. Lapen nelitum aphan nangketang abang ke nelitum abang ke inglong kethom do, lapen longle ahi-i do, lake choklem chodam aphan lo, lale pini abang nelitum longle ahi-i aphan sitame longhong si ejon piponlo, lapen vomut vokan pusitame nelitum dak khinde thak pro thai ave, me-et si nelitum chetheklong. Lasi choklem aphan chodam aphan pusitame nelitum la longle ahi-i abang nelitum penang abang ke longhong ejon pinai pusi nelitum longhong ejon pilo. Lata vomut vokan ta nelitum khinde thai ave, nelitum aphan abang nangtang abang ke inglong kethom abang athan abang ke nelitum si ponlo. Lasi ladak ta vomut muk ke khinde phak athai ave. La avelo nelitum nangpachini. Abang ke lapu henlo je penang asengkan mate penang kangphak penang kangchor. Jo la sarsi la larsi. Ala don suri kedo, don pharo kedo. Lasi don suri kedo, don pharo kedo. Ansi jo sar paklar kethor, lar paklar kethor, mekar paklar kethor, mithur paklar kethor aphan. Jo pedap adam te pedap anti jo thok nangkachele, jir nangkachele ke. Jo kethok melo, jir melo, jo mut ta me, vokan ta me. Jo hili ave, par ave, aput khinde de, ari khinde de. Lasi jo pedap adam te, jo pedap ani ante, kethok ante, kejir ante khinde ave. Si dolang ahoi, si dolang jo nangdeng teni kali ahoi, teni kali si alam neli ta bhur chet dang nak lo he jo. Jo langhe dokok, langsi dokok. Jo bang riso kevang-i, bang ejang kevang-i, bang angklim kevang-i, angphar kevang-i, chinglu kevang-i, chingthi kevang-i. Lasi bang chinglu kevang tame, chingthi kevang tame, bang angklim kevang tame, angphar kevang-i, bang kether avelo, ke avelo, kethok ame, kejir ame, un mesen, vokan mesen, jo phaksung mesen, phakrong mesen. Ahok lo. Pini abangke nelitum adung an Inglongkiri Dingso Terang arong than karkli arni keme arni. Lasi ahok lo pen ta nangtum adung ave aphan ta kurusar atum aphan arju lo. Ta neliphan atang abangke nelitum dak than kepon do. Laso than kepon abangke nelitum dak Sing Terang lapen than ahi-i. Lasi laso arni abangsi neli pen ta bor-idunlo. Lapen neli along omo kan abangke mesen neli api jon alo jon, api jon alo jon si vote ta enlo. Ta laso omo kan abangke ekdom pare pame. Lasi neli ning Upper Tarapung Dirula Tokbi arong mesen pen Rongker karkli kepaman pon. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Upper Tarapung Dirula Tokbi arong along Karbi Anglong angkangpi along Arkoi niphai 5 arni Rongker karkli pachetongdunsi mesen pen Rongker karkli ajaime kepamandunlo. Labangso amen along meiphu Roland Tokbi, dunmeiphu Sing Tokbi, kongchunbang Jiren Terang, chunbangdun Sarsing Rongpi, karkli akurusar atum amen Borwa Tokbi lake Arnam Pharo, Babu Tokbi lake mei karkli pen Terang lake Hemphu karkli, Jonasing Tokbi lake than karkli, Kambura Bey Hodakhi karkli, Sing Tokbi lake Langthok karkli. Pirthe kangduk penta Karbi atum ke cho-arkli chophejo akhei, lasi pini arni pirthe kangtang longle kangtang apor sita cho-karkli chophejo bom vangbomlo. Rong rup havar hatpet okpran kemesenji aphan lapen jutang jubat lapen Karbi aron barim kangchorthip kangchoklongji aphan Arnam arni along kurusar atum lapen basapo basapi, klengdun klengsarpo, meiphu chunbang pen chenglok mekar kedo-an pen hirjume chohangpon rintilo. Lapen mesen me-et pensi sai angdeng ateng pen pachunponlo. Nilip Borpung pen nelitum apherangke Longram Hanse nangkelo birta, News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Jo pini arni pini ajo ke itum ne Karbi atum ne ke ne, ningkan kimi tarik 5 arni itum mata karkli kaphejo Rongker pu rong ave ke. Halapu itum rong chiru busi angkang si aven si atum anta karkli kaphejo ta mesen pulo. Kata hapu abang ke duan pulo. Hapu abang ke than pharo chini pharo kangki adim lo. Kata jak lapu na chu abang ke jo neli men cha Khoya Hanse pulo. Lapen neli Borwa kachivan abang ke lake kene Sing Tokbi pulo. Borwa Tokbi asopo Sing Tokbi ne hemari pulo. Lake neli Borwa lo. Lasi pini aji na dak jawan semene nelitum ke dak ke langhe, langke, kekur, kehang. Bang pu lang yang sarpi kangki pu adim lo. Lasi ladak abang ke nelitum ke Langthok ajawan pulo, lasi laso ajawan kekur kehang lo. Kadokave inghoi pen chenglok, hu pen chenglok, avan kecheng pen chenglok, kesi nelitum la phak kethai, ho kethai, kadokave ta methun me-et pensi nelitum chetheklonglo, pini an ke reporter sar atum panta alam atum ke van khodun lok pen choro parlo. Lasi angkang si aven si don si don pharo si aphan anta nelitum chingki chethan si alam atum reporter sar atum ta nangthekun si kronglo. Lasi pini arni pini ajo abang ke tarik 5 arong ke nelitum ke Arnam aphan ta choro, lapen monit aphan ta choro, than recho, chili recho aphan anta chorolo Arnam. La pini nangtum karkli an abang ke akan abang ke lapu adoan abang ta mepik pu ya lake de. Mepik, mepik lo. Oh. Par-e lap. Par-e lap de. To chong. To neli pini araphrangsi nanglitum aphan neli nangkarju kangtung mate nang kachini kangtung lahenlo. Nanglitum pini kedamtang aningkan ason thakthak pini tarik 5, kone jan Arkoi achiklo lake de. Lasi pini ason athak nanglitum chelangpet pen tong laso pini Rongker karkli lason lo ma mate nangtum rong isivet lasonsi klem? Neli, nelitum ke labang ke ahok alam, nelitum rong isi, rup isi, lasi nelitum Rongker. Rongker. Rongker ta nelitum ke Lokhi Rongker pini ke. Lokhi Rongker si nelitum ke klemlo. Lasi nelitum do rong isi, rup isi si nelitum chirung chirek si nelitum pini ke Rongker. Oh, laso Rongker along pini nanglitum kepaman pon along, non nanglitum karkli kaphejo ketang-etlo. Akan ko-an melo nangtum than ma? Nelitum ajo karkli ba, nelitum Rongker rong-op ke, nelitum karklilo phejolo, lasi bomur bokan antam dom pakka mephun, mephun. Me-et. Bomur bokan par-ilap, lapen bi ke-en anta mitpi, mitpi me. Lasi. To puta. Hai. Lasi nelitum ke non pini nelitum dak Tokbi arong, Berela Tokbi arong lo. Lasi non nelitum Rongker rong-op lo. Lasi Lokhi Rongker nelitum klemlo. Lasi me-et, mephun me-et lo. Oh, laso Rongker along kepamanji aphan nanglitum tangka ko-an ansi kachirung? Nelitum tangka poisa nelitum kachirung ke, nelitum adon tinsi, suri si nelitum kachirung. Nane pen akerap lason do ma? Do. Oh. Oh, to. Nanglitum halatum aphan kopilo, pilo, akero kopilo pi kangtung ke? Nelitum ke akero kepi ke lapulo, nelitum aphan nangrapdun atum aphan anke, nelitum akero ke, jo nelitum Rongker rong-op along, nangchirung nangcherekdun, nangrapdunlo, lasi nelitum ke ning kangsam. Alo. Anta, ta kurusar neli nang-arjulang, nangli la pini nangtum karkli pon lake ase men nangli kene aphai than thekji ma, son ko-ansi karkli pon? Nelitum he. Karkli pon nelitum dopik. Dopik, dei. Nelitum dak Mai. Ha, mai pen chenglok, mai, lapen Arnam Pharo, lapen Charsung, kene Longhup. Ai, Longhup, lapen Tarapung, lapen ke Hang-ilangso, lapen Nakalangso, lapen Longri Chekema, lapen ke Lokhi Chekema, lapen ke Langlut, lapen ke ako Longle Hei-i, lapen ke ako Hemphu, Mukrang, Rasingja, lahai si Rianglong, lapen ke Tarapungso, lapen ke ha Borchan, Haitha, lapen ke Deplu, lapen ha Along Harhi, lapen Borpung, lahai si nelitum ke pini karkli pon. La-an non nangli kipu chir anke kene akan mepik pu ya lo. Akan mepik. To. Lasi pini nanglitum aphan choro parpiklo, pini nanglitum along nelitum lason nangkepha pen nanglitum ta lason alamthe nangpaklangdun apot dei. Nelitum alamthe ke la marlitum paklang ke, nelitum alongri longpat pen, pate pirthe pen, mephun vo phak pate angton vo bokan mesen pen amatsi nelitum jo la nimarli ahin anta ning arong chipi ponlo. Kacha kitun kedang nanglitum adeng lo pulo ma? Kitun kedang, pate anta nelitum adeng lo. La non laso akam along kepachun aputhak ke nanglitum kone tangka poisa kachirung do ma? Oh, nelitum do, mane rong isi, idon suri isi kachirung do. Lapen ako la don rap la arnam aphan lang. Dan dukhina nangchipidun ta do. Te latum aphan nelitum la alam akam an ke kepachun pon do. Oh, la nangkepi atum aphan nangli akero kopilo pi kangtung ke alamthe to. Mane nelitum la nangpidun atum aphan an ke kachoro ke. Ansose arnam pen ahirjume papi nang si neli ahin pen ke nelitum la nimarli atum pen anta neli rong neli rat neli dak aso aphan anta neli ke lapusi choningrilo. Nangli laso rong along abang ke nangli ke kopi abang lo? Laso rong abang ke Dherola Tokbi. Dherola Tokbi, anke nangli abang gaonburani lo ya lo ma? Oh, kalang lo, thang le suli le seta lapu. Bong ejoi jot ta na, lapu chikrong dun. Nangli men abang, nangli men nangli ko? Neli men he, neli men ke Lina Ingtipi. Oh, to. Arkoi niphai pho Rongteke Hemari Ronghang arong along mesen pen Rongker karkli pon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Rongteke Hemari Ronghang arong along ta ningkan isek Rongker karkli mesen pen pachun pon longlo. Rongker karkli pon along vomut vokan ta mesen pining asengkan ke puta kurusar Raising Ronghang pen kurusar Porton Ronghang atum pherangke athengno pachini pon. Lapen ke rong asar Borsing Ronghang ahin penta ning keme pen karkli kaphejo apindeng kurusar atum aphan pi pajir pon. Lasi rong asar Borsing Ronghang aphan kurusar atum pen kachoro pajir pon. Lapen ke bangso ningkan isek pen Rongker karkli pon along rong asar Borsing Ronghang lapen rong apherangke Ronjit Tokbi atum pensi chepatirpi ponlo pusi pherangke athengno pachini pon. Lapen ke manpeng kedo bongchin bongkrok pensi kurusar atum aphan manpeng chipi ponlo pusi pachini pon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Vophong Timung arong lake 1979 aningkan pen rong chokim chobochelo pu pen Rongker nang-arkli bom vangbom pen pining lethot ta rong isi pen Rongker arkli ponlo. Lapen vomut vokan ta mesen pusi kurusar atum pen nangthandun. Lapen lapu Dongka Bey arong along sitame vomut vokan mesen lapen Dhansiri constituency ex VDC chairman Dilip Singh Bey ahin pen Dongka Bey arong rong asar lapen amekar atum aphan chitim alanpi pajirpon. Lasonsi Lukhi Lome aminu borkan kehangpon pen sok achili sitame Dhansiri constituency ex VDC chairman Dilip Singh Bey arideng pen pi pajirpon. Dilip Singh Bey kaningjepon ke non kephang ok apor nanglepo, lasi chitim kechek pen keso bat thu-o na pu KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang mathaponsi chitim alan pipon nangji pu pen pini Rongker Rongrup karkli along pachetondunsi chitim alan ronponlo pusi thanpon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Pini ilitum ladak kethek ponlo abang ke la pini Rongker pen pachetondunsi labangso amusuri lapen sok achili keron aputhak nanghin pen pilo. Pini dak Dhansiri constituency keparlo Dongka Bey arong pini la than Rongker karkli labangso pachetonponsi pini laso than thili karkli along ta la Lukhi Lome laso ase dokok masi lasi sok keronpon abang ke kepachingthurponji minu laso ke kehangpon masi lasi pini sok abang ta sok achili lata keronponlo lapen ke musuri keronpon abang ke athe la non kaphang ok nanglepo, kaphang oklo pulo tangte la chitim la keso ke-un-e pen chepajokji aphan laso chitim nangpachekche aphansi pini la musuri sitame keronponlo ladak arong arat aphan. Lasi pini neli isi alam ta kachiningriponji puke lalo dak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sir aphan Dhansiri kepaphi khub homosti along lasi non asonson Rongker Rong-ok karkli pen sitame kangni athai ave non ladak asonson ta arleng saide lasi ladak la nanglang charidunji aphansi pini neli Karbi Anglong Autonomous Council Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan chiningridun-iklo labangso ladak laso isi bak a-scheme nangpi aphansi neli chiningrilo anparta dak local MAC mate local EM aphan sitame lahai akepaphi khub adim along nangkelang ning chari aphansi neli ahin pen chiningrilo. Pini neli Karbi Rongker holiday nangpipo aphrangsi ke neli CEM lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong atum aphan aphrangsi neli ahin pen choro pajir ingtung, choro pajirlo, choro parpiklo, CEM lapen ke Himanta Biswa Sarma tame Rongker holiday nangkepi, centrally pen holiday nangkepi apot labang ke nelitum kurvangthu rat akemang lapen rat akar-i nelitum kadokave akar-i pen laso nangpaplengpi apot alanglitum aphan chorolo lapen alangli CEM sitame ningkan pharo ningkan suri tame alangli CEM kemanji aphansi nelitum ta hirjume hangponlo. Lapen ke neli pini dak CEM aphan chiningri kangtung, pini nelitum Rongker phutplepin pen, phisar phusar ahut pen phutplepin pen nelitum dak Dongka Bey arong, Koibirlangso Dongka Bey arong abang ke nelitum amat sitame neli rong asar ahin pen sitame patirpiponsi non pulo tame nelitum paphutplepin pen nelitum Rongker abang ke klemdunbom chirung chirekponsi sitame nelitum komatne aphansi akerap chohang pensi karklipon lapuson kali. Lasi nelitum Rongker abang ke mentune aningkan abang ke becheng biri pholok lapuson ta do. Lasi pini neli CEM sir ba Autonomous Council ba nelitum constituency, Dhansiri constituency EM baido laphan ta chiningripon kangtung abang ke nelitum aphan Rongker ahamren nangpipon thek asonte nelitum choro parpikji pusi neli ahin pen chiningri kangtung lapen nangpipon asonte neli ansose kurvangthu nelitum Karbi Rongker pen arnam ahirjume pen alanglitum ata ansose, Team Karbi Anglong tame ansose non ason pangtang thu nang lasi neli choningri dun kangtunglo. Nangtum pini labangso Than Rongker karkli along nangtum omut vokan lapen nangtum kon kon athan si nangtum kehang pon. Nelitum do alam abangke ili ke Karbi, Karbak atum ke ako penta Hemphu Hemthe aso. Ako kesar kesar, kesar kekrim penta pubom. Ilitum ke pini tomon kethe ketha ma arve kethe ketha ta chipupu. Itum ke nelitum ke Karbi atum Karbak atum ke nelitum ke Hemphu aso Hemthe aso pu. Lasi nelitum la Than Rongker along pusitame nelitum Hemphu Mukrang Rasinja tir enpon pen. Pini abangke nelitum Hemphu Mukrang Rasinja tir enponsi nelitum kiri athan. Lapen ke nelitum Inglong kiri, lapen nelitum Hapjan area, Hapjan athan, lapen Dhansiri constituency athan, lapen Sibun Siba methang kedo athan, lapen nelitum Diphu athan, lata enponlo lapen kaprek kaprek athan do, nelitum than achekema ta pon, lapen ke nelitum Lukhi achekema, Lukhi aphan tame ere minu chera hangponsi Lukhi achekema ta ponlo, lapen longle ahi-i, lapen ke nelitum pulo Langjang Sarpi, arve ar-e kemeji aphan Langjang Sarpi ase ponlo, lapen ke nelitum Inglong arlok, Inglong arlok langroi langjeng, langroi langjeng chepaklar pon, Inglong arlok tame kedam kejumeji aphan, kebi kethi sitame joike joiphang kedoji aphan lahai nelitum ponlo. Lasi nelitum kadokave pen son 14 ase abang nelitum kaiketa nelitum lasi ponlo. Sitame nelitum moning abangke, moning arongker abangke nelitum Than Rongker abang karkli unde tahai. Nelitum ke piloma pulote nelitum Rongphu Rongling ta do. La Rongphu Rongling ahut abangke nelitum longver rekte dia apotsi nelitum abangke hala abangke phak nangji, abi ta nang-o, khorcha theta. Lasi Rongphu Rongling mane ajo arongker abangsi moning abangke rongkerji. Lasi nelitum choningri kangtung abangke Rongker rong-o portion constituency MAC ma EM ma CM atum penta laso ahut nangcheram chetun asonte choro parpikji pusi neli ahin pen choningri kangtung. Nelitum laso arong along abangke hemplak hemcher abangke don 22 non jongjung abangke. Ansi.